Tulaitakin ah nang hih theihna le nang sep theihna, nang pilna, nang siamna tawh na kingaihsut tak ciangin ah mailam kalsuan zia ding, zi le ta neih zia ding, pasal neih zia ding cihte a kipan mailam nuntak nading a lungkham mi na hih leh hih kong thapiakna kammalte na ngai inla tha na la in cih a masa in ah hong hanthawn nuam ing. Mihing i hih manin ah ei sanga pilzaw siamzaw mi tampi tak om kha thei hi. Tuate tawh i kiteh tak ciangin ah i lungnem in ah, i lungneu in ah kei mailam ah hih kei dinmun tawh bang ciang tung peuhmah ding ka hiam ci-in ah kithanem in ah midangte tawh i kiteh kak tak ciangin ah i lungsim niam in ah mailam nuntak zia ding zong i lawpna tha om nawn lo in ah i lung kengeungau thei hi. Tua ahih manin ah khat veivei i phawk ding a thupi mahmah in khat bang hiam cih leh hih ganhing nihte tungtawn panin ah tha la ding hi hang. Khatna ah sahang tung panin ah tha la ding hi hang. Sahang pen sahang ahih zah khat in ah a tha hat in ah samat zong siam in ah ama thahatna tawh kizui in ama nek ding ante pen aman a zon loh, a delh loh, a bet loh, a mat loh hong phamawh a, a mat kei a, a bet zawh kei a, sa a delh zawh kei leh a an ding a om lo ahi hi. Tua mah bangin ah i nuntakna sungah a thahatte pen a thahatna tawh kizui in a nuntak nading a om toto hi a, a pilte pen ama i pilna tawh kizui in ama nuntakna ding lampi khat a om toto hi lel ahi hi. Tua ciangin a nihna ah saphu ngaihsun ding hi hang. Saphute ngaihsun lehang saphute pen taihat lo in ah, taihat lo in ah a lip nei in ah, ahi zongin ah amau an zong thei lo uh hi. Hih saphute pen a lamdang mahmah khat a bang hiam cih leh taihat lo in ah, sa beng thei lo in ah, sa a mat theih kei hangin ah amau an bangci nek hiam cih leh a lei pan un ah an ngah uh hi. A leite uh lei lak a phah leh a leite pen leikhate, thovai thokangte in hong bawm in ah tua a lei tungah a tuangte pen saphu in a kam sungah hong guangto in ah ama zon kul kilkel lo in ah a lei phah peuh leh leikha, thovai thokangte in hong bawm in ah tua teng tawh saphu a nungta ahi hi. Hih ganhing nihte ngaihsun lehang sahang pen ama i mat loh, ama i delh loh, ama i zon lo in ah a an dingte in zuan lo a, ahi zongin a thahat ngiat lo, tai zong a hat lo leh a kam sung a namsia mahmah ci phial ni. Saphu pen ama delh kul lo, aman a lei phah peuh leh ama nek ding, a gil sungah a pai ding, a nuntak nading ante in a zuan a bawm saphute ngaihsun lehang i nuntakna thanem nading om peuhmah lo hi. Tu laitakin ah saphu mah bangin ah mailamah ken pilna siamna bangmah nei lo, khut siamna khat zong nei lo, zi pasal nei leng, ahih kei leh ta nei leng ci ahi zong, tu laitak dinmun tawh nang hih theihna le nang sep theihna tawh na kingaihsut tak ciang mailam kalsuan ding kihta ngaungau kha thei mah ding hi teh. Ahi zongin ah Pasian in ei hihna ciangciang le ei thahatna ciangciang, ei sepzawhna ciangciang le ei kivak nading ciangciang tawh Pasian in lampi khat tek hong hon toh saksak hi lel a, ei nuntak nading lampi khat tek a om hi lel hi. A pilte a pilna tawh kizui a nungta hi lel a, a hatte a hatna tawh kizui in nungta hi lel a, a thahat lote a thahat loh zah khatin ama a khopkhop ding masuan a om toto hi lel a, a pil lo bangmah thei lote zong amau a khopkhop, amau nuntakna khopkhop ding a mun le a hun tawh kizui in a om toto hi lel hi cih phawk a, ei pilna le ei hih theihna, ei thanemnate ngaihsunsun lua a i thanem khak het loh ding thupi mahmah hi.